الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацалги яцалги. Нилъ щун рукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакр асхӀабгун цадахъ, радияллагьу гӀангьу, гьижраялде Мадиналдаса къватӀир рахъин, нухда гьезда хадуб къурайшиял къватӀир рахъин, Абу Жагьлица авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадвуссинавурав чиясе 100 варани кьелилан къотӀиги гьабун, гьезда хадуб гӀемерал капурзабиги къватӀир рахъана гьел ралагьизе. Амма гьезухъе гьев кодойги щвечӀо Аллагьас гьев, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакрги асхӀабги нохъода рахчизарун чӀезаруна, гьенибги тӀаде щварал капурзабаздагицин гьел рихьичӀо, Аллагьас хвасар гьабун, гьедин гьижра гьабун рачӀунел ругел аварагасулги Абу Бакрилги бицунеб бакӀалде щун рукӀана нилъ. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ясрибалде щвей ва Абу Айюбил рокъов рещтӀин. Рузман къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чи витӀана Ясрибалда гӀумру гьабулел жиндирго эбелалъул рахъалъ гӀагарал Бану Наджар кьибилалъул гӀадамазда хадув. ГӀагарлъиялъул гӀадамал ярагъги бан тӀаде щвана. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго вараниялде вахана ва нахъа Абу Бакрги рекӀинавун Ясрибалде къокъана. Бану Салим тухумалъул гӀадамазул минабазда аскӀове авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щвараб мехалъ, къаде-какил гӀуж щвана. Гьеб бакӀалда 100-гӀан чиясе имамлъи гьабун, рузманалъул какги бан, Ясрибалде лъугьана хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб къоялдаса нахъе Мадинатун-Набийилан, ай аварагасул шагьарилан къокъго Мадина, Ясрибалда цӀарги тана. Маккаялдаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къватӀиве вахъун вукӀин лъаралдаса нахъе Ясрибалъул бусурбаби щибаб къойил радал шагьаралъул рагӀалдеги рахъун, гӀаламалъул хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде щвеялъухъ балагьун чӀун рукӀунаан. Авараг вихьизе бугеб гӀишкъуялъ къад бакъул бухӀи цӀикӀкӀараб мехалъ гурони, гьел рокъо-рокъоре руссунел рукӀинчӀо. Гьедин, гӀадамал рокъоре руссараб гӀужалъ хъаравуласул сиялда вукӀарав жугьутӀасда рихьана хъахӀаб ретӀелги ретӀун рикӀкӀадасан рачӀунел гӀадамал. Цинги жугьутӀас ахӀана: «Я гӀарабиязул жамагӀат, нуж балагьун чӀарав нужер анищлъун вугев чи вачӀунев вуго», – абун. Бусурбаби ярагъги босун къватӀире рахъана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀиналдаса рохарал бусурбабаз «Аллагьу акбарин» ахӀулеб гьаракь Ясрибалъул къватӀалги цӀун зобалазде бахана. Гьеб букӀана Мадинаялъул гӀадамазул бищун рохарабги талихӀабги къо. Мадинаялъул къватӀахъги рукъзабахъги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀиналдаса рохун Аллагьасе шукру гьабун ахӀулел шигӀрабазул гьаракь рагӀулеб букӀана. Щибав ансариясе бокьун букӀана хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго бакӀалда рещтӀине. Щибаб минаялда аскӀосан унаго, ансарияз авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рекӀараб вараниялъул квелъ кколеб букӀана. «Я Бичасул авараг, нижехъе вачӀа, нижеца мун сундасаго цӀунилаян, цебехун ине биччан те, гьелъие Аллагьасул рахъалдасан амру гьабулеб бугоян», абулеб букӀана хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьезда. Гьанже аварагасул мажгит бугеб бакӀалде щвараб мехалъ, гьесул варани накабазда гӀодоб чӀана. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелдаса рещтӀинчӀо. Варани тӀадеги бахъун, гьитӀинабго свериги гьабун, кӀиабизеги гьагъабго бакӀалде бачӀана ва накабазда чӀана. Гьеб мехалъ хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелдаса гъоркье рещтӀана. Жиде-жидер рокъове вилълъайилан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьарулел Мадинаялъул агьлуги букӀана. Аллагьасул Расулас вараниялдасаги бахъун, кьили жиндирго рокъобе босизе Абу Айюб цогидазда цеве ккана. ГӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ансариязда абуна, бихьинчи жиндирго варанидул кьили бугеб бакӀалда вукӀине кколаян. Зурарил АсгӀадица аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, варани чӀолохъ жоги ккун, жиндирго азбаралде бачана. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумру гьабулеб букӀана Абу Айюбил рукъалъул тӀоцебесеб тӀалаялда. Гьесда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀад кӀиабилеб тӀалаялъул рукӀине бокьуларого Абу Айюбица ва гьесул чӀужу Умму Айюбица аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьарулеб букӀана кӀиабилеб тӀалаялде вахъаян. ТӀаде рачӀарал гӀадамал къабул гьаризе бигьияб букӀинилан тӀоцебесеб тӀалаялдаго чӀезе бокьун букӀана нилъер ХӀабибасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги Абу Айюбил гьариги къабул гьабун, гьев кӀиабилеб тӀалаялде вахъана. Гьез рокъоб гьабураб квен цин аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀулаан, цинги гьесдаса хутӀараб гурони жидецаго кунароан. 7 моцӀ гӀанасеб заман бана гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Айюбил рокъоб. Мадиналде щун чанго къо аварагас байдал, гьенире гочана гьесул яс ФатӀиматги, Умму Кулсумги ва муъминзабазул эбел Савдатги. Гьелгун цадахъ гочун рачӀана Абу Бакарил хъизан-лъималги. Мадинаялда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мажгит бай. Мадинаялда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, варани гӀодоб чӀараб ракьул бетӀергьан вукӀана кӀиго бесдалав. ГӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀарацги кьун, гьезухъа ракь бичун босана ва гьениб мажгит базе байбихьана. Мажгиталъул кьучӀда тӀоцебесеб гамачӀ хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъуна, хадуб Абу Бакарица лъуна, цинги киналго асхӀабзабаз лъуна. Мажгит балаго гамачӀ баччизе ва ракь битӀизабизе цогидал асхӀабзабиго гӀадин, гӀаламалъул хириявги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀалтӀулев вукӀана. Мажгит балаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб букӀана, ахираталда бугеб гурони гӀумруги гьечӀо, я Аллагь, мун ансараздаги мугьажирзабаздаги гурхӀаян. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел рагӀабаз къуват кьолеб букӀана мажгит базе хӀалтӀулел бусурбабазе. Иерусалималдехун, Къудусалдехун, Байтул-Мукъаддасалдехун къилбаги буссинабун, кирпичалъул къадалги гьарун, тӀохда чамасдакӀул гъотӀол гӀаркьалабги ран, чӀарбида лъалиги гӀисинал чӀинхалги тӀиритӀун бана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мажгит. Къилбаялъул рахъалдаса нахъисеб къададе щвезегӀан гьелъул халалъи 100 натӀ букӀана. Мажгит баялъул ахираталда бугеб даражаялъул бициндал асхӀабзаби жеги жигаралда хӀалтӀизе журана. Цогидаз цо-цо кирпич баччулеб мехалъ, Ясирил ГӀаммарица цояб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀолойилан кӀи-кӀи ккун босулеб букӀана. Гьеб бихьидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна, ГӀаммарие кӀиго ажру буго, цогидазе цо-цо бугоян. Мажгиталда аскӀоб кӀиго рукъги бана, цояб асхӀабзаби рещтӀине, цогидаб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьел рукъзал гьарун рахъаралго хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Айюбил рокъоса гьениве гочана. ЦохӀо как базе гуребги исламалъул бицинеги, кӀалтӀа ругезда гьоркьоб маслихӀат гьабизеги ракӀарулеб бакӀлъун лъугьана мажгит. Мажгиталда рещтӀунаан ва гӀумру гьабун рукӀунаан жанир чӀезе рукӀине бакӀ хъизан-лъимал гьечӀел мугьажиралги. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазда гӀакълу дандбана, какил гӀуж щвараблъи лъазабизе щибдай гьабун лъикӀилан. Цояз абуна, насранияз гӀадин цӀумур кьабун лъикӀилан, цогидаз жугьутӀаз гӀадин лълъаралъубе пузе бугилан. Лъабабилез киназдаго бихьулеб бакӀалда цӀа бакизе бугилан. Цинги Зайдил ГӀабдуллагь абулев ансариясда как ахӀулеб макьилъ бихьана. Гьеб макьу аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бициндал битӀараб макьу бугилан гьес, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Билал асхӀаб как ахӀизе тӀамуна. Гьелдаса нахъе мажгиталда цӀураб Бану Наджар кьибилалъул гӀадамазул ракьалъул тӀохдеги вахун, мажгиталда цураб. Билал асхӀабас щуябго как ахӀулан, берцинаб рекӀелъе бортулеб гьаркьидалъун. Билалица ахӀулеб как рагӀидал асхӀабзабазул беразда магӀу ккезе кӀолеб букӀинчӀо. Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцебесеб хутӀба. ТӀадегӀанав Аллагьасе реццги гьабун, гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазда абуна, цинги хадуб: «Я гьал гӀадамал, нужеца нужеего батизе лъикӀаб гӀамал гьабе. Нужеда лъан букӀа, валлагь, нужер щивав чи Аллагьас хвезавизе вукӀин, цинги гьес жиндирго рехъен вехьги гьечӀого тезе букӀин. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда гьоркьоб пардав ва таржамачи гьечӀого абизе буго: „Духъе дир авараг вачӀинчӀищ? Гьес духъе дир дин щвезе гьабичӀищ? Дица дуе боцӀи-мал кьечӀищ? Дица дуда цӀобги лъечӀищ? Дуца дурго нафсалъе батизе щиб гӀамал гьабураб?“ ЦӀехола. Цинги гьев квегӀаб ва кваранаб рахъалде валагьизе вуго ва гьесда щибго бихьизе гьечӀо. БитӀун цеве балагьидал гьесда жужахӀ тун батӀияб жо бихьизеги гьечӀо. Нужеда гьоркьоса хӀал кӀварав чияс бащдаб чамасдак цадакъаде кьунги жужахӀалдаса цӀунизе тӀалаб гьабе. Гьеб батичӀони лъикӀаб рагӀи абиялдалъун хӀаракат бахъе, гьелъухъ нужее 10-ялдаса 700-ялде щвезегӀан кири хъвазе буго. Аллагьасул саламги, рахӀматги, баракатги лъеги нужеда. Мадинаялъул мажгиталда байбихьуда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вагӀза чамасдакӀил гъотӀол рохтиялда тӀадеги вахун гьабулаан. Цинги асхӀабзабаз гӀаламалъул хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде вахине цӀулал минбар гьабуна. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вагӀза гьабизе гьеб минбаралде вахиндал, аскӀоб букӀараб рохтӀиялъул зигараялъул цас рагӀана гьенир рукӀарал асхӀабзабазда. Халкъалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, минбаралдаса гъоркьеги рещтӀун, гьеб рохтиялда къвал бана. Гьеб мехалъ рохтиялъул сасги къотӀана. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, минбаралда гъоркь лъуна гьеб. Хирияс абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Дир нафсалъул ихтияр кодоб бугев АллагьасхӀаги, Дица къвал бачӀого тун букӀарабани, къиямасеб къо чӀезегӀан гьелъул сас къотӀилароан абун. Бичасул аварагасул кӀиабилеб хутӀба. ХӀакълъунго щибаб рецц Аллагьасе буго, дица Аллагьасе рецц гьабулеб буго ва гьесдасан кумек тӀалаб гьабулеб буго. Нилъеца Аллагьасдалъун цӀуни гьарулеб буго нилъер нафсазул ва гӀамалазул квешлъабаздасан. Аллагьас битӀараб нухда тӀовитӀарав чи къосинавулев чи гьечӀо, Аллагьас къосинавурав чиясе гьев тӀовитӀулев чиги гьечӀо. Дица нугӀлъи гьабулеб буго жив цогояв, жиндие гӀахьалчи гьечӀев Аллагь цо вукӀиналъе. Каламазул бищун лъикӀаб ТӀадегӀанав Аллагьасул калам буго. Аллагьас жиндир рекӀелъ Къуръанги берцин гьабурав, кафурлъиялдаса хадув жив исламалдеги лъугьинавурав ва жинца гӀадамазул каламалдаса Аллагьасул каламги тӀаса бищарав чи, талихӀалда кверщел батарав чи вуго. ХӀакълъунго Аллагьасул калам каламазулго бищунго лъикӀабги, берцинабги, фасихӀлъи бергьарабги буго. Нужее Аллагьасе бокьараб жо бокьа, нужее ракӀ-ракӀалъго Аллагьги вокьа. Нужеда Аллагьасул каламги гьев рехсейги чӀалгӀунге, нужер ракӀалги Аллагьасдаса гъафуллъуге. Гьеб калам Аллагьас бижарабщинаб жоялдасан тӀаса бищараб буго. Аллагьас гьелда гӀамалазул бищун лъикӀабилан, гӀибадатазул бищун тӀаса бищарабилан, каламалъулги бищун лъикӀабилан цӀар тана. ГӀадамазе хӀалалдасан кьурабщинаб жоялъул, гӀадамазе хӀалалалдасан кьурабщинаб жоялъул бищун лъикӀабиланги абуна гьелда. Нужеца Аллагьасе лагълъи гьабе, гьевгун щибго жо гӀахьал гьабуге, хӀакъаб хӀинкъиялдалъун нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, нуж кӀалалъ бицунеб лъикӀаб жоялъе ритӀухъалъунги рукӀа. Аллагьасул рахӀматалдалъун нуж цоцазеги рокьа. ХӀакълъунго жиндие гьабураб къотӀи биххараб мехалъ Аллагьасул ццин бахъуна. Аллагьасул салам лъеги нужеда. Цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Зарида гьикъана: «Я Абу Зар, дуда ракӀалде кколищ буголъи гӀемерав чи бечедав чи вугилан?» «Я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кколаян», жаваб гьабуна гьес. Цинги гьикъана хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Дуда ракӀалде кколищ буголъи дагьав чи мискинав чи вугилан?» «Я Бичасул авараг, кколаян», абуна гьес. ГӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Бечедав чи вуго жиндир ракӀ бечедав чи, ай бугелда гӀей гьабулев чи. Мискинав чи вуго жиндир ракӀ мискинав, ай бугеб жо гӀоларев чи. Дуниялалда щиб данчӀваниги ракӀ бечедав чиясе гьелъ зарал гьабуларо. Гьаб кинабго дуниялги кьун, жеги тӀадеги щваниги ракӀ мискинав чиясе боцӀиялъ гӀейги гьабуларо. Гьесие жиндирго нафсалъги гьелъул бахиллъиялъги зарал гьабулаян», абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьаниб жакъа тела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.